Because, but, and, then te i kizatna gen dih le hang, tua i gen ma in amau pen grammar hi le bang nam cih gen ni le. Because, but, and tua teng pen conjunction kici in ah, lai gual ahi zong, lai mal ahi zong, khat le khat hong zopsak lai malte conjunction, tua pen conjunction kici. Then ciang a adverb hi in ah, okay, tua le khat khit khat i kizatna le a khiatna gen ni le. Because ciang a hi le bang hang hiam cih le a cihna hi ciang a a hang hong gen. I love you because you are beautiful. Ken nang hong ngai, bang hang hiam cih le nang na melhoih. Nang na melhoih ahih ciang ken nang ngai. Tua dan a hang hong lak na dia hong zopsak lai mal, because. But ciang a a kilehbulh nam nihte gen ciang he. Ahi hang a cihna a khiatna hi a le bel, ahi hang a cihna hi ciang a, I want to study, but I have no money. Ken kei sang kah nuam, ken lai sin nuam, ahi hang ken sum nei lo. But I have no money. Tua dante pawl, but kizang. And ciang a hi le le a cihna hi la, khat le khat, na khat le khat a genna gentehna, you and I are friends. Nang le kei pen lawmta hi hang, lawmtate hi hang, le a cihna. Then i cih ciang a hi le, tua khit ciang a cihna. Tua hi ciang a gentehna gen ni ci le hang, I talked to my boyfriend, then I went to bed. Kei ka lawmpa tawh kiho, tua khit ciang kei lum a cihna. Okay.